Mau lihat kemudian memanggil semua wujud untuk keluar, dan tak lama kemudian tampak yang seperti itu akan menjadi ajang pesta. Bagian pesta itu mereka dapatkan langsung dari tambak, ada udang, kol, dan ikan besi, dan semuanya mereka masak kepala masing-masing. Sementara itu, Robi dan Pri sudah ada di rumah masing-masing. Tiba-tiba merasa ngantuk dan dengan cepat mereka tertidur. Tiba-tiba rupanya gunung masih terlangi atau ketempelan energi gaib. Setelah ditangisan dukun, ia berhasil disembuhkan.